alang li intui si thek long lok lo bodi son thak si la sik schedule ke ilitum e jon thi he kapot bisara lam poisa tangka ke long ana thuke ong e deadline pen education ta ong e deadline pot hala kape ong dia phan hala kadu e tum long kapahuman dun dia phan ke sik schedule pen aking rumbi dun kok le yo angel la thak arjab lo so ba hala ta thek long lok lo la hello sik schedule lo kadu kawita human ra ke long dun pet dia phan si la sik schedule nang epi han bak be kali bangka do ke thek mua tum phan le la pilo le la akam me lo bangka do ite thek lo hala tum bangke la pen la so sik schedule la bangke amunit inut aphan gali jongjung aphan gali lake a family aphan gali lake akhei aphan bang akhei si kirung kapang tui nangi lasi ke thego no lasi non ilitum karbia tong phan sik schedule pen ilitum phan rung pang tui nangi lasi ilitum jakta chini dun po thek dun long po klem dun thek po chori chor lam dun thek po lasi sik schedule ilitum phan ke nangkok anke non ke dotu ilitum non is bortoman la piji penap a problem nangedu government atum council atum rong asar atum phan appointment pilo appointment ki pinang ji ke aron silam de tang yelang anta aron bang silam le de aron ke silam ni dala sik schedule angdeng piket home lada EFG la pensi aron silam nangi non anta council tu aron silam le det lo kunat pensi appointment di pilon de sik schedule aja kong pin si aron appointment ki pi karbiarona ting liki appointment ki pi tu takali karbiarona ting pen rong asarapan appointment pi pulotan te komat lo ke PO na ba rong bisaralam isi hawar adang the ulo lapen rong da the dung lo amat akeli akinang ne long lita dotulan amat idona bang pulo la pugalilo ne hala itung jok ta kedo de kedang de along le along ne rong kimpo pupo la rong asarapan permission si hangpo rong asarabang pupo dodam non halaan ke nitum nang ni de lo ke jok atiki dapun ni de lo ke dodam non halaan ke nang li rong kaprek le kim de tamik pupo amasi hala rong kaprek kimpo ande rong kaprek kim ahut alang li rong asarman po bodi halabang non akim ya bang dak arong bengkit dam rahadak rong kim dam ya bang ande komat lo alang li pan poho ki pumpo alang li pan poho ki pungji aja kong ke doji abang ke hala rong asar abarim he alang li dahdak si dolo apranggela non akim ya bang kalilo akim ya bang an dahdak si dolo hala alang li ceterek lo pot hemprek ason lo pot ke dodau alang li la rong asar abarim abang alang li pan poho ki pungji aja kong do ante poho ki phung hala si phungji non council dum ke large entertained lo karbia ron mang entertained lo the CM government si appointment ki pi labang so appointment ki pi aron pen ke claim tedet lo ko ana jir dingji malamang so appointment ili tumpu thek kapacho be election upon chot le lo bom lage rong asar tu mathalo appointment itum long krei lage ule kamatha lage election upon chot athema lada itum council itum sik schedule awai kangar loke ladak pen a power and ite jakta claim un labang so appointment ki pike
non high court along dam lo te kon man ni dam lo te lage rem det pu lage lo alam lapu ding hak kali lo lapu so lo alam ke ante non iktum arjulong lo rong asara to man training gipi pulata abinong e training gipi lo te la rong asar abarim tum si training pijibo age non e gipi tu ke kobandia gram sevo atu hala tu ke karbia rong ga chukki malam e chini tu de pin lo hala tu nge hala tum si non training gipi ko pualam lo lage ange gipu ke itum karbia tum da kai kang tim bodi itum arondo itum ni pupu itum aporom do itum aputi do pupu bodi itum ni puke non ke duge nange thandia bangke gram sevo bangke gram sevo bang ko an ni ga porhita chini dundi lata ke nam chora gram sevo lo ne pilo ne putekte se lasom si ili tumapan pamanghulo non aku hala dak setan bu sipu ahok lo ne pilo ne seta alama bang nang lelo rong asara tu ma training long kaching kike training ta thanga training ta kali hada bang dharma alam se jetan pu la Christian numan plung nangi pu bodi ada pu la son pu sipu non aku akam gitu la pen la si arni si here point koira thok arni hak khana paralong meeting dulu karbia tunda dun lo kipuke Christian atompan minority pinchongra la tompan schedule tribe a certificate pipedet nangi pusipu amar ka do eta dun olo ahok lo misen lo pulo kamata dun lo amar halada ka di mana bangke nelia kagos pinige wanwede halada ka di manda mabangke schedule tribe atompan schedule tribe pugepu lake article 342 pen haroke thomra phike rahini pensi ladakho la as India government a constitution pen 342 along sige tokdo ko maxi schedule tribe poma kali poma ladak ke tokdo la si alang lidung ga di mana bangke las 342 bangke pawe detra 341 ason videt nangi pusi pu 341 ke piloma lake dum to mapan akhei kawe to mapan sidul kas to mapan sidul kas to ke akhei awe kopia posi akhei awe det loma lake la Krishna ki pupena joglo dak bhagavat gita lo Krishna ki pupena joglo Krishna ki pu lake art angdeng pipli angdeng sukri ke thomalong dakado lake chatur varna pula chatur varna akalar phi budai varna pe akalar budai kalar hai aki ik aki ang pedi aki et aki lok popan chatur varna phi akalar phi do la salam si ladak Krishna sipu akalar phi ang bong abang ki ik ne to mapan lake shudra pulo halatum pan hello shudra la sidul kas along gibi la tuman ke sidul kas sai selo la pen ke ake angatum hanta jong si area na munit arjo munit kalidet lote la tum hanta ala akang dai ne ya thai si bipo arjo po pilo itum munit akai pirthia thak son plido son pli munit akai do number 1 Arjo, number 2 Mongolian, number 3 Caucasian, lapen number 4 ke Negro. Abang ki ikato makhe areng ki ikato. Acha. Number 1 la Arjo polong si Bamon Khotria tum duk. Bamon Khotria tum ke la Arjo tumang bong si dolo. Alang litum nat pen lo magawa alang litum ke wang Iran pen na potsi alang litum akhaya pan
Iran popasi Irian begitu. Lagi kitab long do lata niliong kitab do. Ala bangso kita ko bangke RC Sorma bamun munit kita. Cape hidup la cape hidup akalar tafi. Abrang jahat tu ke ikui lo, jahat tu ke mucor lo, jahat tu ke ang mucor lo, jahat tu ke lok plan lo tum lo. Jadi bamun tu ke lok plan lo por alang itu kapan bamun pura la number 1 catur warna long bila. Number 2 ke Khatrio pula ron ke cedan tu latum ta Irian thakta, latum ta Irian Arjo thakta, Iran pen si ke mana tu latum ta la Pumayong te hala Indro, yes, Indro lah, Indro ta lata Iran dan sige wang abang lo, lake ron kecedan abang lo, lake abang lok lemu cok abang lo, ron kecedan habit pece sige dam apa jo lah si latum abang lok lemu cok, lah si latum ke Khatrio polo nomor 2, latum bangke, Ditio Sreni lo latum bangke. Tritio Serenia bang lama lake boysho pula tunge doa la tunge business ke claim tu la da apa ke pangui sai amune ta song kapre la do hala da kitab long ke to tengke la tum bang si bui sai apot la tum a o vi ching bui lo la masi la tum abang ta lo o e la pen la tum ke behabe parlok lo ke claim la pen hala last abang ke la ke ki ik ne atom bang lo das kwal atom bang lo dasas ku la pen dasi putapu arlo so pange dasi pusipu pinso dengan dasap pula tu la to mage la ke kang dei ne atom bang lo abang ta ki ik ne atom bang lo chutur warna angbo chutur warna puge la moheta pula color pula ilitum pine table soki kim sita thengpi pen table soki kim lote varnish hiji body varnish silam ye body hiji body pape